ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kitaba me Kenzur Raxiba Celalê Mihellî Şerha Mînhaca Newewî ye, behsa me behsa xul'ê ye. Evet, welehuma ji mêr û jinikê re heye et-tewkîlu fil xul'î, wekîl ji xwe re bigirin di xulq'ê de. Xul' yanî pîrek li di qarşîliqa malekî de xwe ji mêr dide berdanê. Felew qale li wekîlîhî, eger mêr ji wekîlê xwe re bêje, Xali'ha bimî'et. Vê jinikê ji min bide berdanê bi 100 dînarî ya bi 100 dîrhemî. Yanî ku bide min 100 dînarî ya 100 dîrhemî bide min, min wê berda. Bi wê qasî min bide berdanê, mêr ji wekîlê xwe re bêje, Lem yenqus minha. Wekîlî wî gere ji viya tişkî kêm neke. Yanî bi vê bi sedî ew ji rabe bi notî wê bide berdanê nabe. Welew en yezîde. Ama wekîlî wî kare bibê ji jinikê re, mesela mêrê jinikê gotiye bi sedî, ew divê tu bi 150 qebûl bikî mêr te berdide, tu qebûl nekî te bernade. En yezîde eleyha li ser mîetê mîn cinsiya û xeyrî. Yanî dibe ji cinsê dînar be û dibe dînar û dîrhem be jî ya dînar û mal be ferq nake. Ez hûn tu li wê yî? Ez li wê me feqet tiştekî din heye. Çi ye? Bêje bi miyetîn lem yenqus anha ji miyetê kêm nake mêr. Lem yenqus minha ya. Welew en yezîde eleyha. Tamam. Ez hûn ev ya wekîlê mêrik e, ev ya di kara mêrik de ye, di kara mêrik de be dibe zêde bike. Di zirara wî de nîna. Kara mêrik nîne ku lew wexta ku bê lew qala li wekîlî xaliya bi miyetî bi sedî lem yenqus anha sedîkê welew en yezîde eleyha. Çû ew ka wî zêdekirin. Zêdekirinek zirara mêrikê wî. Zêdekirin zirara mêrikê nîne tu binê tu yanlış fehm dikî ha. Ez welamê te me. Mêrik divê vê jinikê ku xwe ji min bide berdanê gere 100 dînarî bide min. 100 dînarî bide min hera min wê ji min bide berdanê. A îja wekîlî wî diçe divê bi 150 tu 150 qebûl bikî tu bidî mêrik mêrik ji te hatiye berdanê. Tu 50 di vir de kar dike. Mêrik kar dike, mêrik zirar nake û tamam. Seyîdem. Sed tişkî mêrik nare. Divê 150 Menê ji xwe sedê ku mêrik şert kiriye, sedê ku mêrê jinikê şert kiriye ji wekîlê xwe re ew sedî wî li cî ye zêdeyî ser wî dike. Felew qale li wekîlî xali'ha bi miyetin lem yenqus anha ji sedî kêm nake. Welew en yezîde eleyha li ser sedî zêde bike min cinsî ew xeyrî. Ê wexta ku zêde bike zirara aha. Zirara jinikê ye, zirara mêrik nîne ew. Tamam rast e rast e ez wisa düşünce Zirara mêrik e, zirara jinikê, zirara jinikê ya mêrik nîne, mêrik karlî ye. Belê belê, karlî ye diba. Em derbas bin we în atleqe îja mêrik got hema heyra here vê jinikê ez ji min ji bela wê xelas ke tu bi çi qasî hema got here wê ji min bide berdanê, wê ji min bide xul'kirin, çi dide bira bide. We în atleqe yanî sayî negot. Tamam. Lem yenqus an mehrî mîslî. A gere ji mehr û mîslê ne kêmtir be. Çikî viya mehra wî daye, wextê ku mehr ji dewrê derê mehr û mîsl dikeve dewrê. Wextê ku belî neket xul'ê da mîqdarê wî dîrek mehr û mîsl dikeve dewrê. Çima? Li'ennehu'l mureddu. Eva ku tê redkirin mehr û mîsl e. Welehu. Li'ennehu'l muradu. Muradu ama mureddu ye sida murad nîne. Muraddu ew tiştê ku tê redkirinê yani xweştir e. Rücu'kirinê bi balê. E, amin elîf tune li berê ha. Amin hey. Ê wala ji miştê tune be xweştir e tu zanî. Em derbas bibin. Wele mesele tê fehmê. Welehu en yezîde eleyhî min cinsî we xeyrîhî. A ji wekîl re heye ku zêde bike li ser cinsê mehrûmîslê yanî qe belî nekiribe jî ha. Mêr belî nekiriye ji wekîlê xwe re ema wekîl zêde dike ji cinsê wî ya ji xeyrî wî. Şewa belî kiribû karibû zêde bikira, belî nekiribe ji kare zêde bike. Fe in neqese fî. Yanî çimkî karlî mêrik e. Tamam em derbas dibin. E tê fehmê xweş e. Fe in neqese fîhima. A îja rabû kêm kir. Wekîl. Ji sedî kêm ke, bi en xala'a bidûnil mî'etîn. Neqese fîhima yanî di. Her du şeqla. Bi mî'etîn. Û belî û atleqe. Atleqe be. Tamam. Ji mehrûmî îca kêm. Wey tê tê eynî ji xwe divê divê ez olam bi en teswîr dike bi en xala'a bidûnil mîslî bidûnil mî'etî kêmtirê sedî rabû wê xul'i kir fil ûla di mesela ku beyan kiribû sedî û we bidûnî mehril mislî kêmtirê mehril mislê ji wê da berdanê çawa çêbe fi saniyetî we în atleqe di sûretê de diyar e. Tamam. Fi saniyetî di sûretê ku atleqe. A a ewa bike Minê, fe în neqese fîma lem tutleq, jinik nayê berdanê. Çima? Çunkî wekîl rabiye di xeyrê yetkiya xwe de qulanmiş kiriye, di vir de mêr zirar dike, mêr ku zirar dike pîrik nayê berdanê. Çima? Li muxalefetî lil mezûnî fîhî we lil mureddî. Li muxalefetî el mezûne fîhî. A min lil mezûnî ye. Li muxalefetî lil mezûnî fîhî û we lil mureddî. Welil Mureddî. Yanî ev tiştê ku îzna wî te hatibû dan sed bû û Welil Mureddî jî ku Meherelmisl bû ji Meherelmislê jî kêmtir kiriye û ji sedî jî kêmtir kiriye muxalefet kiriye. Di vir de jinik nayê berdanê heqê mêrik zayê dibe. Em derbas dibin. Ez wila min lê nihêrtiye xweş e em herin. We fî qewlîn Belê we fî qewlîn yeqe'u bî meherelmislî. Ha ev ya her çendî kêm kiribe jî Di her du sûrete de jî dîrek tê ser me. Sûretê sedî de jî û di sûretê Eh, tê ser me. Mutlaqiyetê de jî. Tê ser me mislê. Çima? Li fesadil musemma bi neqsîhî anil mezûnî fîhî wel mureddî. Mehrul musemma, te dî me berê derbas kir ez wala. Me got wextê mehrul musemma fesix bibe, rabe, here fesadê dîrek Mehrulmîsl dikeve dewrê. Wexta ku bazar hene fesadê, mehrulmîsl dikeve dewrê. A, mehrulmusemma, ew jî li fesadê li musemma. Mehrulmusemma çi ye fesadê? Çunkî mehrulmusemma. Mehrulmusemma nine kegê? Musemmayê ku mêrik gotibû bi sedî. A, erê. A ji ber ku ew çi ye fesadê? Bîneqsihî bi nuqsaniya enil mezûnî fîhî ku sed bû û wel mureddî ku mehrulmîsl bû. A di van her du sûreta ji ber ku çi ye fesadê? Dîrek Mehrulmîsl ketiye dewrê. Wa reccehehu fil rewde, Îmam Newewî di rewdê de jî vî qewlî tercîh kiriye. A fi saniyetî di evê ku Mehrulmîsl be. Bi xîlafil ûla. Evê mutleqê de. Bi xîlafil ûla di sûretê ku got bellî kiribe sed na. Çima? Lil muxalefetî fiya li sarîhil îznî. Di vir de wekîl muxalefeta seraheta îzna zewcê kiriye. A ew naba. Yanî mêrî gotiye sed, ewî aniye çi kiriye? Ewî anîka rabiye zêde kêm kiriye. Di rewdê de yanî gotiye sûretê ûla, sûretê ûla dîrek mehrulmîsil dikeve dewrê, ama sûretê didiya na na sûretê didiya mehrulmîsil dikeve dewrê, sûretê ewil nayê berdanê. Çimkî muxalefeta serîhê îznê wî kiriye. Eh. Em derbas dibin. Welew qalet li wekîlîha eger jinikê ji wekîlê xwe re bêje îxtelî bi elfî. Îja ev wekîlê mêr çû. Îja mekîlê jinikê çawa bike? Îxtelîha divê min bide berdanê ji vî mêrkî bi elfên heyra ez ê 1000 dînarî. Îxtelî xul'ê qebûl ke bîye. Tamam min bide berdanê îxtelî yanî min bide berdanê. Bide berdanê ne xul'a min bi hezarî qebûl ke. Erê tamam eynî ye lo. Yanî min bide berdanê ji vî jinikî, ji min bide berdanê ji vî mêrikî bi hezarî ez hezarî didim ez olam deqekî. Ez hezarî didim vî mêrikî min bi jê bide berdanê ji wekîlê xwe re dibe jinik û fehîmte ser. Wekîlê min heta hezarî jî ez xul'ê qebûl dikim. Weta me ye dibe. Heta hezarî nema vê bi hezarî yo. Vê bi hezarî tamam. Tamam. Feimtesele. Jê kêm be kara jinikê. Me erê kêm bise. Ew ê hê neyê hê kêm ew ê mesela kêmbûnê jî were ez olan bise. Mesela kêmbûnê zêdebûnê tev tê ha. Eynî ye. Feimtesele wekîlê mêrik wekîlê jinikê jî evî tiştî bi cî anî nefeze nefeze telaq. Telaqê wî tê înfaz kirin yanî. Nefezel xul'u. Nefezel xul'u. Ew geçerli ye yanî ha. Wekeza. Lew ixtela'a bi eqellin min elfîn. Eynî weka ê mêrike jî ha. Bi eqelle min elfîn. Bi eqelle min elfîn. Kêmtirê hezarî jî eviya xul'ê bike, mesela gotiye bi hezarî, eviya here bibê bi neyêsedî. Bibê bi neyêsedî, ez vê jinikê ji te din berdan ew ê neyêsedî bide te. Ê di vê derê de bi deha pîrek dikeve karê. Pîrek ji ber ku dikeve karê wekîlê wî bibêje jî dibe. Ama we în zade. Ev ya gotiye bi hezarî mêrik razî nebû mêrê jinikê. Wekîl rabû zêde kir ji bona ku wê bide berdanê. Got ez ê 1200î bidim te. Feqale, got, Îxtela'tuha bi elfeynî. Got jinikê hezar gotiye bi 2000î ew ê ji te din berdanê. Min malîha ji malê jinikê. Îxtela'tuha min xul'a wê qebûl kir bi 2000. Min malîha ji malê jinikê bi wekalet ya bi wekîltiya wê banet ev jinik dibe baîne we yelzemuha mehru mislîn. Eynî dîsa yanî ew tiştê ku hatiye belîkirin ji ber ku bazar li ser wî natiye kirin 1000 bû ev ya rabiye biriye 2000î ew fesix dibe dîrek jinik tê berdanê hema mehrul misl dikeve dewrê. Dîrek jinik dibe baîne. Dibe baîne. Talaqê wê dibe baîne yanî diha mêrik dikare wê dorê xwe baxû û ji 2000î jî nade mehrul misla wê çi be wî. Tamam. Li fesadil musemma ew musemma evê ku 1000 bû ji ber ku çû fesadê bi ziyadetihî. Musemma min jinikê gotibû çi? Gotibû hezarî min de ber. Ev ya jî got mêrik jî rabû bi 2000 wê berdana wê. Tamam. Li fesadil musemma bi ziyadetihî alel mezûnî fîhî tiştê ku îzna wî te de hatibû dan 1000 bû bi zêdekirina li ser wî ji ber ku çêbû evê xul'a hanî indî bû çi? Ew çû fesadê. Xul'a li ser 2000î nîne li ser mehra wê. Tamam. Mehra wê çi be? Mehrul misl. Belê. We fî qewlîn el ekseru minhu. We fî qewlîn el ekseru minhu we mimma semmethu. Evet. En pir tê da. Yani en pir yani en mehrul misla en pir kîjan be ew ê ew were bikeve dewrê. Ew ê ana bêje. Mimma semmethu ji tiştê. We fî qewlîn. Eger ku zêde bike we yelzemu em mehrul mislî me got. 2000 nine û ji te re bêjim jinikê jî gotiye 1000 ew 1000 jî nîne çimkî mêrik eviya wekîlê jinikê zêde behs kiriye bazar kiriye pê re qebûl kiriye. Wê gavê el eksere minhu ji mehrul mislî we mîmma semmethu û tiştê ku jinikê gotiye. Ha ji her diya kîjan en pir be ew ê ew keve dewrê. Yani ji mehra wê ji 1000î zêdetir be mehr dikeve dewrê. Eger me 1000 ji mehra wê zêdetir be 1000 dikeve. Tamam. Li çima li ridaha bima semmethu ji bo razî dibe bima semmethu bi wî tiştê ku. Li rida jinik razî biye. Razî biye bima semmethu bi wî tiştê ku hatiye tesmiyekirin zaiden ala mehrul misl. Jinikê gotiye 1000. Ha. Ev ya jî zaiden ala mehrul misl. Zêdeyê ser mehrul mislê endî yani kîjan ji wan zêdetir be ew ê ew keve dewrê. Ji mehrul mislê. Yani ev wê gavê çi dikeve dewrê eger ku çi eger 1000 ji mehrul mislê zêdetir be 1000 dikeve dewrê. Çimkî jinik bi 1000î razî biye ev 1000î ji mehrul misla wê zêdetir. Tamam. Erê zora. Keza heka hazel qewle fil muharrer we şerhî. Yalnız di vir de binê îbare apo ew ku yanlış mane kiriye. Ve fi qewlin el eksere minhu ey mimma semahul vekilu. Halbuki ve leysa damiru aiden ilel mehri yanlış. Kî mane kiriye? Kalyubi mane kiriye yanlış mane. Belê em Ya ibare yanlış e ama ibare ne işe ibare yanlış ne yani ew yanlış mane kiriye o qasır. Belê em derbas bin. Keza heka hazel qewle fil muharrer ve şerhî المحرر الشرحي ده في قولي هاتي حكاية كان وزاد في الشرح حكى هذا القول في المحرر رافعي والشرحي. وزاد في الشرح في بيانه. بيانه في. Qewlî da di şerhê da zêdekê gotiye çi ennehu îza kane mehrul mîslî zaîden ala ma ala ma semetul vekîlu. Zaîden ala ma semmahul vekîlu. Ma semmahul vekîlu. Yanî ew tiştê ku wekîl gotibû, mesela em bêjin zêdeyî hezarî gotibû, gotibû 2000. Ha. Gotibû 2000 ama mehrê mîsla wê ji 2000ê zêdetir be. A mehrê mîsla îcar ji 2000ê zêdetir be, la yecîbu ez-zaîdu aleyhî. Ew tiştê zêdetirî ser 2000î nake wacib. Wisa gotiye. Çima? Lê rê de zewcî bî, zewc razî bûbû bi 2000î. Zewc razî bûbû bi misemmayê, misemma jî 2000. A. Sümme qalet, peyda gotiye wel îbaretul wafîyetu bi meqsûdil qewlî en yuqale. Asıl tiştê ku meqsûda me bide îfadekirin kafî be a ewa bata gotin daha çêtir bû. Yecibu aleyha ekserul emreynî mimma semmethu hiye. Ew tiştê ku pîrekê yanî gotibû ji her du emra kîjan daha pir be ew ê ew bikeve dewrê. Ekserul emreynî. Tamam. Yanî emreynê me yek jê mimma semmethu bû û ev ê di diya jî ku tiştê ku mêr gotibû yanî mehrulmisl. Mehrulmisl û mimma semmet. Mehrulmisl pir be ê mehrulmisl bikeve dewrê. Û mimma semmet pir be ê mimma semmet bikeve dewrê ya. Kîjan ji wan her diya pir be ji mêr re kar e ew ê a ew bikeve dewrê ya. Belê. Ji mêr re kar e nine? Ji mêr re kar e tabî. Ji jinikê re gerek kar be. Na na. Ez zonim kîjan pir be. Di xul'ê de kîjan pir be mêr kar dike. Qebûl bike tiştê gotina jinikê gotiye hezarî û mehr li mîsla wê jî em bêjin kî 1500 e. Dengê min tê te? Tamam. Û mêrik jî gotiye 2000. Ji vana ew ê kîjan bikeve dewrê? El-eksere mîma semmethu şêk bi wê gotiye eger 1000 ji mehrmîsta wê zêdetir be 1000 dikeve. Tamam. A eksere û eksere eksere el-emreynî ew emreynî mîma semmethu we mîn eqellî el-emreynî. Tamam. Û ji en hindikê her du emran mîn mehrîl mîslî. Ji mehrîl mîslê. Yanî wexta ku mehrîl mîsl we mîma semmaul vekîl. Çima berî nava hev dew binê en yuqale yecibu aleyha ser jinikê ekserul emreyn ma semmethu hiye we min eqelil emreynî min mehrîl mîslî. Ekserul emreynî mimma semmethu hiye. Yani di tişta qey di emra tesmiye kiribû na. Hebkî kiribû. Yecibu aleyha ekserul emreynî. Ê me berê derbas kir ekserul emreynî me got yek jê mehrul mîsle û yek jê jî mîma semmethu ye. We min eqelli emreynî çima daye berê û? Zanî divê çi? Bêje. Divê yecib aleyha ekserul emreyn. Tamam. Ew emreyn mîma semmethu hiye. Gotibe 1000. Tamam. Û yecib aleyha we min eqellil emreyn. Ji her du emra en hindikî ca be ew jî li ser wejinikê wecib. Ew jî çi bû? Min mehril mîslî we mîma semmahul wekîl. Ji mehril mîsla wê û ji tiştê ku wekîl gotiye. Mesela ku eger mehril mîsla wê ji 2000î zêdetir be tiştê ku wekîl gotiye dikeve. Eger mehril mîsla wê ji 2000î kêmtir be mehril mîsla wê dikeve. Îca yecibu aleyha ekserul emreynî çi ye? Yecibu aleyha ekserul emreynî ew ekserê emreyn mîma semmethu hiye. Hiye. Ji tiştê ku jinikê gotiye eger ekser ev be ev keve dewê. Çawa yanî? Jinikê gotiye 1000. Tamam. Dengê tê te. Eger mehra wê ji hezarî kêmtir be, 1000 dikeve. Kêmtir be, tu nabêjî ekser dibê, ekser dibê, çima tu kêmtir dibê? Ekserul emreyn, eksertirê mîmma semmetû. Tamam. Ji wî tiştê ku jinikê nav daye gotiye 1000. Tamam. Ha. 1000 dikeve dewrê ku ev 1000 ji mehrulmîsla wê zêde be. Em dibên tiştê zêdetir nakeve dewrê, tiştê kêmtir dikeve dewrê. Way we min eqelli emreyn li pey tê. Deyca binere. Ev ekserul emreynî eger ku ji tiştê ku mêrik gotiye û ji mehra wê, tiştê ku jinikê gotiye ji mehra wê ji hev diye çimkî mehra wê jî keve. Çimkî mêrik gotiye 2000, jinikê gotiye 1000. Ji 2000 û hezarê 2000 fasid e. Çimkî jinikê negotiye vê îfadeyê devê jinikê ne, jinikê vîya wê qebûl nekiriye. Çimkî jinikê qebûl nekiriye çi dikeve dewrê? Mehrulmîs dikeve dewrê wexta ku di fesadî di bazarê de hebe mehrulmîs dikeve dewrê û gotina jinikê dikeve dewrê. Eger gotina jinikê ji mehrulmîsê zêdetir be tamam gotina jinikê. Eger kî gotina jinikê û mehrulmîsê ji vana ya gotina mehrulmîsla jinikê û gotina mêrik ji vana her yek kî ji hindiktir be ew dikeve. Walla ji min re çênebû. Ez zonim. Min yecibu aleyha ekserul emreynî mimma semetu hiye. Ji tiştê ku pîrekê gotiye ekserê emreyna lê wacib dibe. Ku ekserê emreyna lê wacib be mêrik kar dike, jinik kar nake. Hema di vir de dewama wî de dibe. Wa min eqellil emreynî min mehril mislî we ma semmahul wekîlu. Hem Bê du tişt binê. Wa min eqellil emreynî etaf ser kuva ye. Ez zonim. Wa min eqellil emreynî etaf ser kuva ye. والعبارة الوافية المقصود القولي أن يقال أوابا يجب عليها أكثر الأمر. Tamam. Emir çine düdüne. Ew ekserul emreyni. Mimma semmetu hiye. Tiştê ku jinikê gotiye ku 1000 e. Tamam. Çünkü jinikê 1000 qebûl kiriye û mimma semmetu hiye û we minel eqelli. Ve min eqelli. Ve min eqelli. Ve min eqelli min emreyni. Ve min eqellil emreyni. Ez zonim. Ekserul emreyni mimma semmetu û ekserul emreyni min eqellil emreyni. Adeyca min eqellil emreyni ev ya ne de ber ekseriye. Ber ekseriye hep nagre. Daha da ser kubat ki min eqellil emreyni. Yecibu aleyha ekserul emreyni ev emreyni mimma semmetu hiye ve min eqellil emreyni. Hatta ser kubat ve min eqellil. El-emreyni mimma semmettu ve el-emreyni min eqellil emreyni. Ew emreyni dawî min mehril mislî ve mimma semmahul vekîl. Çünkü ew îca piştî ku jinikê gotiye 1000, mêrikî bi 1000 wekîl bi 1000 nekiriye. Rabîge 2000, 2000 jî fasid e, ji 2000 ji mehril misla wê ji vana her yek kîja hindik be ew dikeve. Kîjan hindik be? Ew dikeve dewrê. Ekserul emreyn dikeve devrê, eqellul emreyn nakeve devrê. Ya di şiqê ewil da ekserul emreyn dikeve. Şiqê dawî da eqellul emreyn dikeve devrê. Yani şiqê ewil, binere, şiqê ewil jinikê gotiye 1000, mêrê gotiye çiye ku qebûl kiriye bi 2000. 2000 fasid e çimkî jinikê vî gotinê ew nekiriye, qebûl nekiriye. Ku 2000 fasid be otomatikmen çi dikeve dewrê? Mehrul misl dikeve dewrê. Şimdi mehrul misla wê û tesmiya jinikê, tesmiya mêrik, tesmiya mêrik û mehrul misl. Ji vana eger tesmiya mêrik ji mehrul mislê hindiktir be, mêrikê jinikê bi 2000 qebûl kiriye ew tesmiye dikeve dewrê. 2000 dikeve dewrê. Eger mehrul misl ji 2000 hindiktir be, mehrul misl dikeve berê çimkî bazara mêrik betal e. Bazara mêrik betal bû otomatikmen ji mehrul mislê hindiktir gotina. Gotina mêrik ê hindiktir be dikeve dewrê, eger gotina mêrik ji mehrmîsla wê zêdetir be, mehrmîsl dikeve dewrê. Ya zilam. Mehrulmîsl. Mehrulmîsl di du ciya de dibe mehrulmîsl e. Ne wisa yek jê yek jê ev masemahul mer'etu û mehrulmîsl yek jê jî masemahul wekîlu û mehrulmîsl. Ne wisa? Alo. Efendim. Yanî masemahu masemahu mas masemetul mer'etu tiştê ku pîrekê nav daye Belî kiriye û mehrulmîsl. A ew çi bû? Ma semet. Ma semet û hiyê. Ew ew ku elf bû em bêjin elf bû û evê ewk jî elfeyn e. Ma semahu. Ma semahu ew jî elfeyn e. Ha. Îja di van her du sûrete de. Di sûretê jinikê de ekser ji van her duya kîjan pir be? Ji semetul meretu û mehrê kîjan pir be ew dikeve dewrê, ekser dikeve dewrê, sûretê ewil de. Di sûretê sanî de ku wekîl gotiye 10,000 û mehrul mîsil, îja û eqel dikeve dewrê. Wisa ye. Şimdi gujim pir dîqat bike îbare hinkî muxlaq tê yanî guha îbareyê seraheten gote îbareyê serî ewa ye diha xweştir digota mirad diha xweş pê dihat Feqet îbarî wî yê pê vê ew ku ê mîna jî muxleqtir e yanî. Pêşîn gerçeyî. Divê kî di vir de sê şiq hene, sê şiq. Cinikî gotiye bi hezarî xul'a min qebûl kir. Tamam. Mêrî jî rabiye 2000 gotiye. Qebûl kiriye bi du hezarî û gotiye ez wekîlê jinikê me ew ê jinik du hezarî bide. Tamam. Halbikî jinikê du hezarî negot. Tamam. Peki ev gotina du hezarî fasid e ne fasid e? Fasid e. Wexta ku bû fasid çi dikeve dewrê? Mehrulmîsl. Mehrulmîsl dikeve dewrê. Jinikê xul'ê bi çi qebûl kiriye? Xul'ê bi hezarî qebûl kiribû. A bi hezarî qebûl kiriye. Eger ev hezar binê ev hezar ji mehrulmîsla wê zêdetir be otomatîkman hezar kete dewrê. Mene. Eger şixê di diya were ku dibê mêrik dibê 2000 û mehrulmîsl. Mene. Eger 2000 ji mehrulmîsla wê mêrik gote 2000 bozix e. Çimkî jinikê wî kiriye wekîlê bi hezarî. Eger 2000 jinikê gotiye mêrik gotiye wekîlê min jinikê gote 2000. Eger 2000 ji mehra wê hindiktir be çimkî gotina mêrik bozix e mehrulmîsl dikeve berê. Ku 2000 ji gotina mêrik ji tesmiya jinikê zêdetir e û ji mehra wê eger kundiktir be 2000 dikeve berê. Çimkî mêrik 2000 a qebûl kiriye gotina mêrik jî 2000 qebûl nine çimkî wekîlê du hezarî nine wê gavê mehri dikeve otomatîkî mehrulmîsl dikeve otomatîkî ev 2000 û mehrulmîsl wexta ku 2000 ji mehrulmîslê hindiktir be ev 2000 merî qebûl ke dikeve berê. Ha îca ku 2000 ji mehrulmîslê zêdetir be ev 2000 bozix e îca mehrulmîsl dikeve berê. Avî gotin bê. Merhaba. Yani min jî wisa fehm kir ha. Yani ku eger ez olan ez min eceba fehm kiriye. Yani eger Ew sûrê bêje. Jinikê gote xul amû du hezarî qebûl kiriye. Qebûl bike. Û mêrî jî bi du hezara qebûl kiriye. Bi du hezara qebûl kiriye. Evet. 2000 bozix e. 2000 bozix e. Otomatîk me çi têkeve dewrê? Mehremîsl dikeve dewrê. Îca eger ku di vir de mehremîsl ji vî du hezarî kêmtir zêdetir be. Di sûrê ewil de awa bêje. Di sûrê ewil de. Eger ku jinikê hezar qebûl kiriye. Eger hezar ji mehremîsla wê zêdetir be hezar dikeve dewrê. Û îja 2000 eger ku ji mehremîslê kêmtir be 2000 dikeve dewrê. Di şiqê di diya. Eger mehrulmîsl ji du hezara mehrulmîsl ji du hezara kêmtir be. Kêmtir be îca mehrulmîsl dikeve dewrê. Çê bû ez Tamam. Em derbas dibin. Ve ala haza iqtesere fi rawdeti fi hikayetihi. İhtisar kiriye de rawî li ser hikaya vî qewlî. Hikayeta Îmamê Newewî rewdeta xwe de evî gotina bi vî şeklî hikayet. Ew çi? Ve în edafe el-vekîlu. Vel ibaretul wafîyetu a bi meqsûdîl qewlî a ev ya rî hikayet kiriye. Halbikî vê gotina ji gotina Îmamê Newewî pir hişktir e. Hişktir e belê. Ve în edafe el-vekîlu. Ya ew ji xwe re rehet xeber didin ji wan ji tirê qey xweşik bi serê me jî dikeve ha. Ve în edafe el. Seviya wan ew e. Me jî seviya wan re kir. Me jî seviya wan re kir ma belê. Rehmetî Seyda me Mela Mihemed Şerîf behsa hin tiştmişna kir. Digot law ez tiştî bêjim û kerem kir Seyda rehma Xwedê. Got law em dikin nakin em îbarê wan nizanin mane dikin û îca em xwe ji wan zêde dikin em em di vir de em pir zêde Eyn belê. Em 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 xwe jî dihedimînin em xelqê jî dihedimînin ha me ji me tune. Belê zona. Ve în edafe el wekîlu el xul'a îlâ nefsihî. Eger wekîl bibêje ez ez vê jinikê yanî perî wî ez didim. Xul'ê bide bide nebê ji malê jinikê bê ji malê min. A weka fexul'un ecnebîyun weka yekî ecnebî xul'e bike wî. Ew wekîl be jî ku nisbet bike bal nefsa xwe ve weka yekî ecnebî xul'e be we sehîhun dibe kema seyetî wê ji nav pê ve were. Wel malu eleyhî. Binê em sade bike ve în adafe el wekîlu el xul'a îlâ nefsihî vê ez xul'e dikim. Tamam. Vê gavê fexul'u ecnebî. Tamam rehet e. Wel malu eleyhî dûneha mal jî li ser dibe li ser wekîl ne li ser jinikê. Ama we în etteqel xul'e ne vê malê min malê jinikê ey lem yedîfu îleyha wela îla nefsihî ne mal nisbet ke bal nefsa jinikê ve ne bal nefsa xwe ve fel ezhere ne eleyha ma semmethu we eleyhi ziyadetu. Jinikê gotiye hezar, hezar li ser jinikê ye û mêrik jî gotiye, wekîl jî gotiye 2000, hezarê zêde îcar li ser wekîl e. Fe ala kullî mînhuma li ser her yek ji wan fi sûretil mezkûretî elf. Her yek ji wan hezar dikeve stiyê wan. Çimkî we în atleqel xul'a yanî yanî lem yudîfe îleyha we îla nefsî hema got Na, jinikê ye jê re gotiye re bi hezarî xul'e bike ji min re ema ew diçe ji mêrê jinikê re divê ez mutleq dike nabêje ji malê min û malê hema divê bi 2000î bi 2000î ez ji te xul'e dikim. Ê ama. Ve în atleqel xul'e ey lem yudîfu xul'ê îdafe neke îla bal jinikê ve wela îla nefsî. Ama duhezarîtî heye ha duhezarîtî heye. Fela ze enne aleyha ma semmet Tiştê ku jinikê gotibe û eleyh li ser mêrke ez ziyad. Tamam xweş e lo. Fe ala kullî minhuma fi sûreti mezkûreti elfun. Her yek ji wan hezar dikeve stiyê wan. Wel qewlu sanî eleyha ekserul emreynî. Gotiye ji wan her diya ji meherul mîslê û ji ma semmetû kîjan pir be dikeve stiyê jinikê. Ekserul emreynî min ma semmetû we min meher. A ma lem yezid ala musemmel wekîlî kema teqeddeme. Çawa me derbas kir, eger van herdiya ne zêdetirî ji meherul ji tiştê ku wekîl gotiye, wekîl gotiye 2000. Ji meherulmîstê û tiştê ku jinikê gotiye û duhezartî yanî zêdetirî duhezartiyê nîn bi yanî ew ê ew ê ew keve dewrê ya yanî ekserî emreyna. El qewlu sanî aleyha ekserul emreyn. Ew ekserul emreyn çi ye? Mîma semmethu hezarî gotiye. We min mehril mislî û ji mehril mislê dikeve dewrê, ev mehril mislî ma lem yezîd ala musemel wekîlî. Eger mehril misl ji musemayê wekîlê zêdetir nîn be, ku wexta musemayê wekîlê zêdetir be, musemayê wekîlê dikeve dewrê. Belê, kema teqeddeme. We eleyh et-tekmîletu, a li ser mêrik heye ku ew temam bike, în neqese en musemahu. A îja mehril misl ku bikeve dewrê li gorî qewlê sanî û ji musemayê Ji misemayê wekîlê zêdetir e. Wî 2000î got û mehrulmîsl ji 2000î zêdetir e, ew çaxê ew ê wekîl serê temam bike. Wekîl. Yanî mehrulmîsl wexta ku ji 2000î kêmtir be û mêrik jî gote 2000, mehrulmîsla jinikê aydê jinikê ye, zêde aydê mêrik e. Ew ca dibe. Welew edafe el-wekîlu ma semmetu îleyha we ziyatu îla nefsihî. A wekîl Bêje, tiştê ku pîrekê gotiye li ser pîrekê tiştê zêde jî ez ê bidim. Sebetel malu kezalike, mal eynî wisa sabit dibe. Yanî hezar li mêrike zêdetirî wî jî li wekîl e. Hezar jinikê ne vek mêr. Erê pardon hezar jinikê zêdetirî wê jî li wekîl e. Ve heysu yelzemuha el malu wextê ku îja zemanê ku em bêjin mal kete stiyê jinikê yutalibuha zewcu bihî ew ê mêr taleba malê xwe bike bêje bide. Welew atlaqat tewkîle bil îqtîlaî welew atlaqat jinikê et-tewkîle wekaletê got bil îqtîlaî got min xulh bike hema ne got bi çiqasî min xulh bike lem yezîdil wekîlu ala mehril mislî wekîl gere ji mehrê mislê zêdetir neke. Yani mehrê misla wê bi hezarî ye. Gere xebera merikî ji mehrê mislê hebe. Ê herê ku haya û gere jê hebe tabî tabî. Yanî zêdetirî wî nikare bike yanî ha belê. Fe în zade eleyhî fe în zade eleyhî yanî ala mehril mîslî zêde bike wecebe mehru mîslîn mehru mîsl dikeve dewrî ew tişê zêde radibe. Kema lew zade alel muqedderî çawa zêde bike li ser tiştekî ku hatê teqdîrkirin. Çawa mesela ew tiştê ku jinikê hezar teqdîr kiribû eviya zêde bikira Fesex dibû diçû bal Mehrîmistê va, Îja mutleq jî jinik berde, ev ya ji Mehrîmistê zêdetir rabe bide berê, dîsa fesex dibe tê Mehrîmistê. Belê. Ve got, Feîn zade aleyhî wecebe mehr. Kema lew zade alel muqedder. Mesela jinikê gotiye bi hezarî, mêrik jî rabiye hezarî zêdetir, tişkî zêde yanî ji hezarî zêde kiriye, a wê gavê dîsa Mehrîmîsl kete berê, dîsa dîsa Mehrîmîsl dikeve. Belê. Wela yecîu qewlu wucûbî ekseril emreyn. A ekseril emreyn wucûba wî di vir de nakibe dewrê. Nayê yani. Çimkî jinikê jinikê ew kiriye mutlaq tewkîlê kiriye ku mutlaq tewkîlê bike li ser mehrimislê zêdetir nikare bike. Mehrimisl dikeve dewrê ya. Belê. Çimkî welew atlaqati tewkîle bîlîxtîla. Belê. Negotiye tiştekî, negotiye bi ev qasî. Ê wexta ku bi ev qasî negotibe ew maseme tune ji xwe de ortê be. Belê zilam. Belê. Ma çi? Ma mehrulmîslî û gotina mêrikî. Belê zilam. Ê ji mehrulmîslî û gotina mêrikî kîja hindik be ew dikeve dewrê. Belê. Ve yecuzu tewkîluhu ey zew ey zew tewkîluhu ey zewcî fîl xul'î min muslimetin zimmiyen. A dibe ku mêrik wekîlekî ji xwe re bigire a fîl xul'î di xul'ê de min muslimetin ji pîreka musliman zimmiyen yekî zimmî têke têke wekîlê xwe. Yanî jina wî musliman e. Yanî xul'a xwe ji pîreka musliman Yekî zimî têke wekîlê xwe. Wekîlekî zimî têke. Çima? Lê saetê xul'îhî dibe ku ev vî zimiyê hanê xul'ê bike, mîmmen eslemet mîmmen eslemet tehtehu fîl iddetî sume esleme. Dibe ku yanê rast e xul'a mêrik mîmmen eslemet. Ye ji yeka ku musulman biye, tehtehu di binî wî de ye, fîl iddetî, di idde de sume esleme, evî zimmî hanê ha. Di pey de vî zimmî musulman biye. Yanî zimmî sehî bû ku xul'ê bikira bi pîrekeka ku musulman bû, pîreka wî bû û di idde de bû. Kar bû wê xul'ê bikira û di pey de musulman bibiye vî zimmî hanê. A çawa ku dibe ku ew xul'a xwe bike bi yeka musulman ra, dibe ku wekaletê jî bike ha. Te tamam te xwe got tam tî xweş negot. Ê bêjin. Divê kî caîz e tewkîla zewcê di xul'ê da xul'a jinika musulman mêrik yekî zimî têke çi têke têke wekîlê xwe bibêje here tu pîreka min a musulman tu min xulek bike. Ya pekî yetkiya mêrî ji xul'a mislimanê re heye ku rabe jina yekî misliman, jineka misliman ji mêrkê misliman xul'a bike dê belê. Lê li sihetê xul'î, xul'îhî a mêrî xul'a zimiyê de xul'a bike mînmen ji wê jinika wî ya ku esleme tehtew li ba wî ye û misliman bîye. Fîl iddetî dihayê iddê wê neqediye. Heta iddê wê neqediye jinik yanî nikare here mêrkî bike û jin jî telaqê nebayîne. Tamam. Nebayîne. Ayca ta hê duwî idde neqediye û esleme, mêrik musulman bûye. Ez zolam. Yani erê yani mêrikê zimî. Ah. Mêrik Müslüman bî. Ê ku mêrik Müslüman bû, otomatikmen jinik vedigere. Erê. Jinik vedigere, ê eda de ye. A ê wî mêrkiya nêka vê jinika ku ew Müslüman Müslüman bûye, jinik jî hatiye berdanê û mêrik hê edê jinikê nexediye Müslüman bûye, bûye jina wî dîsa evî mêrikî ji vê jinika neke kare ew kê bike, xul'ê bike, nikare bike. Kare. Kare bike. Yani Di hal de bibe kefîlê mêrikekî ji bo jina wî ya Müslüman ji xul'a wê dibe. Şewa axwe eynî ewa kare bike, axwe kare bike, wextê ku ew zimî be û pîreka wî Müslüman be kare xul'a xwe bike, kare wekaleta yekî Müslüman bike di xul'a pîreka wî ya Müslüman de. Ah. Di halê mêrik ne Müslüman be, jinik Müslüman be nikare xul'ê bike. Ha, çünkü jinik jî hatiye berdanê, xul'a çi dike? Te fam dikin? Belê, yani wextê ku jinik Müslüman be û ew zimî be jê tê berdanê, ne? Jê tê berdanê, jinik Müslüman pîreka xeynî ana wekî qanûnê Îranê ne, qanûnê îro kî bi kê re bizewce sorun tê tune. Belê, ez fam dikim. Halbuki qanûnê İslamê kî heta Quranê de dibêje, eger ku pîrek hatin Medîneyê Minewwere, Nabe, nabe, belê min fam kir. Eger ku Müslüman bin, فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن. Ya Kur'an'ı ne? Belê, em derbas bin ez ulan. Ya wexta ku jinik Müslüman bû otomatik mecmerê xwe tê berdanê. Ama ê jinik bisekine hetanî ku edê wê dixede. Eger vî arê da mêrik Müslüman bû jina mêrik e. Ku Müslüman nebe ji xwe jinik jê berdantiye. Divî halê berdantiyê de mêrik xwe ê dibere jinikê re bike. من أسلمت تحته في العدة ثم أسلمت. ده عدادة يا جنك نوصل. أبي قرأ قرعة. عدادة أمريكا مسلمان. ده عدادة يعني وبردا يا نوصل. أنا شو جنك مسلمان يا أوتوماتيك مجموعة خواتيا برداني. تمام فهمت. أم در باصنا عبد. أزولم ويجوز ويجوز توكيله الزمية وعبدا ومحجورا عليه بسفه. دكاره وكيلك كو عبد باش خوا بگیره ومحجورا عليه یکی كو حجر هاتیه سری حجز هاتیه سر مالی بسفه سفیه. ولا يشترط إذن السيد والولي. نشرط دخول ع پیرک دا إذن السيد وإذن ولي نشرط. يعني وكيل پیرک عبد ويا محجور عليه به. ده عبد ده إذن السيد محجور عليه ده إذن ولي نشر. أظن نه. كيش إيوانا. يعني نكو وكيل جنكينا وكيل ميرنا. كيجا. عبدا ومحجورا عليه وكيل ميركن. توكيل ميركن. ولا يشترط إذن الولي والوكيل. يعني أم بيجن ميرك عبده يا نرشيده جبونا خل محجور عليه إذن ولي نشر. نشر. يا ميرك وكيل هرجنا يخلع. لأنه لا يتعلق بوكيل الزوج في الخلع عهدة. دو وكالة ميرك دا دو خلع بيركاوي دا هرانجي بي أو كي تنه. يعني عهدكي sorumluluğu tüne. Sorumluluğu tüne فهرا هجوم برسا. Çünkü دبي هرا برده مالك بخلاف وكيل الزوجة أبي زوجة فلا يجوز أن يكون سفيها أو نابك يكي سفيه بقرة وإن أذن الولي له. أجر ولي زوجته إذن بدجي ولي سفيه. ولي سفيه إذن بدجي ناب وكيل زوجته. وكيل كاجل. Evet. إلا إذا أضاف المال إليها. وقت مال إضافة بك بال پیرکی با دبه تمام إضافة بك بال خوبا چونكي مالي ويتنه مطلق ويا إضافة بك بال خوبا نعم. فتبين فتبيين فتبين شو إلا إذا أضاف المال إليها فتبين ويلزمها. يعني جنك دبه باينة يا فتبين أصلا فتبين يا بيان بك ويلزمها يا فتبين. Fetebeyyenu dibe bayîne û ve yelzemuha ev mal dibe lazimê wê. Îz la darara aleyhi fî zalike çunkî zarar li ser mêr çênabe di viya de. Ser weliyê tiştî çênabe, zarar nagê welî. E. Fe în etleqe eger mêrik mutlaq kir weqe'et telaqu. Yanî wekîl yaxud fe în etleqel wekîl. Şimdi gokî dir da yanî ku بخلاف وكيل المرأة فلا يجوز أن يكون شفيعا وإن أذن له الولي له إلا إذا أضاف المال إليها إضافة بكبار جنك ملك وقت إضافة بك فتبينه جنك ببينه. ويلزمها ولازم ويلزمها لا ev mal lazimê jinkê. Tamam. Çima caiz e ku sefî be ji dibe îz la darara aleyh fî zalike. Zirar ki ser mêrkî weliyê tune ye ki tiştekî. Li ser Fe in atlaqa waqa'a talaq ve rec'iyye. Fe in waqa'a fe in atlaqa eger mutlaqa go yanî malekî belî nekir. Go bi etqa mal ne go ku ew ê jinik bide ya ez ê. Ha. Tamam waqa'a talaq û rec'iyyen talaqê wê dibe rec'î. Ke îxtila'ê sefîhetî wekî xul'iyeta pîreka sefî. Ew jî. Qebûlkirina jinika sefî xul'a xwe qebûl bike, yanî ka telaqê wê rec'î ye. Telaq diçe ema rec'î ye. Eger ku velî qebûl bike ji malê wê pere bide, telaq dua mayîne. Eger qebûl neke, mêrik wê gavê bi xwe jî me zirarê dikin me jê bide. Belê ez olam wextê camiyê nêz may em vî di serê zî heme bixwînin. Qalehu el-Bexewî, Bexewî gotiye we eqirrehu şeyxan ewk jî Newewî û Rafî jî viya teqlîd kirine. Welew wekele ebden fil xul'î ebdekî di xul'ê de kir wekîlê xwe caze, caiz e, we în lem ye'zen lehu seyîdu seyîdê wî îzna wî nede jî dibe çunkî kêma yanî perekî ji wek ji seyîd naçe. Feîn edafe el-malu îleyha, eger mal Feîn edafe el-male îleyha. Feîn edafe el-male îleyha, mal îdafe bike bal jinikê ve, fehîye el-mutalibetu bîhî, a pîrek indî tê jê mal tê xistinê a. We în etleqe we lem ye'zen es-seyyidu fil wekaletî, eger mutleqa bêje û îzin jî seyyid jî. Yanî ev ebd nebêje ku bêje temam bi ev qasî ema evî malê evê bidim jinik bide wisa neke, nebêje. Temam. Ew çax welem ye'zen es-seyyidu fil wekaletî, seyîd jî îzna ebdê nedaye di wekaletê de, tulibe bil malî ba'del itqî, ev mal dikeve stiyê wî piştî ku aza bibe yanî di reqebeta wî de ya. Stiyê wî de kî ku aza bû ev. Tamam, we îza xeremehu, eger bû xeramkêş, rece'a bî ale zewcin. Te mêrik îca da. Lebê? Te îca mêrik da. Tamam, rece'a bî ale zewcetî, Ew ê ew fetle here îja li jinikê dawe bike bibêje min ji ber te va daye ka deynê min bide. Îza qeseda rucû'e wextê qesda rucû'ê bike yanî ha. We în ezîne seyîdu fîl wekaletî seyîd îzna ebdê da di wekaletê de teelleqel malu bi kesbil ebdî îja xwe digire bi kesba ebdê va. Yanî benda ku heta azabûnê nas bike. Tamam fe îza edda mînhu eger ji kesbê eda kir rece'e bî ele zewce dîsa wê here li dawe li jinikê bike. We yedû tewkîluha fîl xul'î zimmîyen eyda, Di çawa mêr dikaribû zimmîyekî bikire wekîlê xwe, jinik jî dikare zimmîyekî bike wekîlê xwe di xul'ê de. Esabekumullahu xeyren kesîra. Emanetê Xweda bi xatirê.